Nonton TV kok tidur mah? Ngantuk. Ilernya basah lo di pundak. Gua aus. Heeh. Anak pada tak bangunin kayak. Bangunin ngapa? Hah? Bangunin ngapa? Ya biar bangun lah. Udah pagi jam 5. Orang terjemahan ini film tas.